ni kong wuwiny kong. An kilwonga ni Adoyo Juliet. An atye lagwok kabedo murumowa nyo lapit yen i Acholi Sub-Region weng ki dok bene atye lapwony ma pwonyo lutino kwan ma gimito kwano kit me yubo yat Acholi apwonyogi. Ki dok pwonyo bene daktari mukene ma gia ki i lobo mapatpat-ti kit me tic ki yat acwali ki kit me tic ki yat munu. An atye ki cwercwiny madit tutwal ma pe angeyo ka ma acwali obidok iye i lok ma kemo lok me pito yen. Watye ki luditowa, watye ki lutino kwan ma litino ma pe gingeyo wa nying yen acholi. Man gin acel ma cwero cwinya tutwal pien gin ma mini okelo eni pe obedo konyo wa dano ma tye ki lwar i wiye pe ki nying yat acholi i wiye. Ci eno ni an alego gure madit ma tye me roco paco ni, ni oket gin eni calo gin ma pire tek tutwal pien anyim pa lutinowa tye i kabedo murumowa. Labongo kabedo murumowa, wan pe wabinongo gin mo. Waye acwali ma kiyubo doko yamo ni obirwenyo woko. Wabidok kwene, muno biyubo ngo wek otut yat acoli? Apwoyo.